samung tani hinwi chwng okha laijak tabok, chwng tabok DI gari bai thanai. DI gari kalaijak, chwng tabok rasta o thangwi tongo, si jaga tabok bo sojya ho rasta o. Si jaga o sopaikha chwng joto, tei yang bo phailaijak, samung tani rwnglai chwng phaiwi jotono bahai. Kang khaiwi, khe bo darun khaikha, khakchangma bo kunu laddu bo. Chwng pal khe waglai tongo tabok, chwng pura 1300 chara bagan no waglai khai. Tini mela lenggo lenglaikha, mela tongbo tongthokha tini. Tabukbo palaichi ho waglai tongo, 12ta bo bajiya naidi kwbangma wakthai tongo, tabukbo palaichi ho. Tini waklaimani karon chini Hamari Sakhi BWS rokni kaisa phan ni bai chwng waklaio. Chwng tini kwbangma uttor, dokhin, purbo, poschim, yakti yagrani borok phailaiwi chwng thwicharo joto baha khlaiwi chini waklai phaijak, chwng tongthoklaijak, pran thangbano chini tongthoklaima se kwbang wngtongkha ang asa khlai. Aboni bagwi chini joto Hamari Sakhi BWS joto tangsong balrokno jotono hambai tei chibai yapharo. Wakthai kwbangma tongo, mela wakjakya, nok nai manana, naidi, mela wakthai tongo, naidi, yaktiya bo wakthai. Chwng yakarwi phaiha, mai chalaiyani hinwi, tabuk iro joto achuklaijak mai chalaiyani hinwi. Iro yaktiya bui khakchangma bo twi mokha ta, tei chini chamungno swnamlai tongo, chwng tini mwkhang bai chalainai. Mai chaklaiwi tei waisa samung rok phaiha, yaktiya chwng joto mono wak khakhai, chini Hamari circle ni wngwi chwng samung kaisa lajak Hamari circle BWS ni. Wngwi chwng chini joto Hamari circle ni youth hoite, okra hoite, bwrwi rok joto chwng pal khlaiwi waklai Chini samung palaikha tabuk. Chwng tabuk nogo thanglainai. Ani video no erono mwthak sinai, norok ano chubadi, ani channel no subscribe, like tei share khlai rwdi. Jotono hambai.